Hello guys, welcome back to my channelnya Upin din Ipin lagi pastinya guys. Oke, channelnya tentang Upin Ipin memasangkan kepala badut lucu lagi nih guys. Dan di sini diantaranya ada ondel-ondel, ada Doraemon guys, ada badut panda guys, dan yang terakhir ada badut burung pelatuk sepertinya guys. Wow, sangat keren guys pastinya. Sebelum dimulai jangan lupa subscribe dulu di channel ini guys. Uh-oh. Nice. Nice. Uh-oh. Nice.